Мин Колесова Мохначевская Мария Петровна 1968 сыллаахха Нам орто оскуолатын бүтэрэн бараммын туох Нам промкомбинатын тэрилтэтигэр үлэһитинэн киирбитим. Ону кытта тэҥҥэ мин өссө сиэстэрэ үөрэҕэ аһыллыбыта ол сыл. Ону киэһээҥҥи туох этэ, үөрэх этэ, онно эмиэ тэҥҥэ киирбитим. Ол курдук үлэлээн иһэммин промкомбинат мин өйдөбүлбэр наһаа үчүгэй, олох эдэр сааһым барбыта. Онно биһиги аан бастаан боростуой хомуйааччы үлэнэн киирэн баран түргэн баҕайытык разрядтаах массыына станокка үлэлиир үлэһиттэр буола охсубуппут. Мин онно промкомбинакка балтараа үлэлээбитим. Онтон сиэстэрим үөрэҕим буоллаҕына сыл аҥаара үөрэнэн баран кыайбатаҕым. Ыарахан да кэнниттэн баран үлэлиир сүрдээх ыарахан этэ, үөрэнэр ыарахан этэ. Ол иһин онон хаалбыта ол үөрэҕим. Онтон балтараа сыл курдук үлэлээн бараммын, промкомбинакка олоҕум дьолун көрсөммүн Мохначевскай Илья Авксентьевичтыын промкомбинакка ыал буолбуппут. Ыал буолан ол иһин буоллаҕына промкомбинакка үлэлээбит сылларым икки сылы кыайбатаҕа. Онтон оҕолонон бараммын мин үргүдьү Бытовой комбинакка иистэнньэҥинэн киирбитим уонна онно олоҕум үтүөтүн барытын 23 сылбын тэрилтэҕэ үлэлээбитим. Онтон олох ыһыллыытыгар предприниматель буоламмын бэйэм туспа тэрилтэ тэринэммин үлэлээммин бу билиҥҥээҕи ыла оннук үлэлии сылдьабын. Уонна ол ииһим үлэтинэн биэһин сааспын туолан 1990 сыллаахха, 99 сыллаахха пенсияҕа тахсыбытым. Ол курдук үлэлээн, наар ииһинэн дьарыктанан, оҕону-урууну көрөн, олорон иһэммин сааһыран бараммын, 66-бын туолан бараммын, 2016 сыллаахха эмискэ баҕайы иэйиим аһыллан, Икки хоһоону суруйдум. Ол хоһооннорбун суруйан бараммын оҕобор Мохначевскай Авксентий Ильичка аахтардым. Оҕом ааҕан баран сүрдээҕин сөхтө. «Мама, хоһоон суруйууһуккун» диэтэ. Ону буоллаан мин дьиктиргии санаатым, хассыҥытыгар буоллаҕына туран бараммын арба хоһоон туһунан кэпсэппиппит этэ диэммин арай боруобалаан хоһоон суруйаары гыммытым. Хоһоон бөҕөтүн суруйдум. Онтон дьэ сөхтүм аҕай, хайдах миэхэ инник хоһоон бөҕөтө туохтаан хаалбытай, симиллэн хаалбытай диэммин олох боруос элбэҕи суруйаммын Намҥа Ассол диэн тэрилтэҕэ типография баар этэ, Петровтар кэннэр онно А4-ҕа таһааттараарыбын сүүстэн тахха хоһоону илдьэн туттарбыппын Ольга Николаевна ылан Кинигэ оҥорон кэбиспит этэ бу. Дьиэ буллаах омунан үөрүү бөҕө эмискэ баҕайы кинигэлээх буолан хааллым. Саҥардыы суруйан бараммын. Онтон буллаҕына сааһыары отуу буотуттан Алексей Михайлович Татаринов удьурҕай миин кытта кэпсэтии ыытта биир киэһэ уонна эттэ мин отуу буотугар чилиэммин Ону буоллаҕына эн чөбөтө хоһоон суруйар эбиккин, ону эйигин отуу буотугар киир диэн рекомендациялаары гынабын. Ону эн сөбүлэһэн дуо диэбитим тугу ону туох утарса сылдьыахпын үөрүүнү кытта сөбүлэстим. Онуоха киһим эттэ хассын Горнайга барабыт делегацияҕынан онно киирэҕин уонна сырдайда айанныыбыт диэтэ. Ол курдук мин отуу буотугар киирэн хассыҥытыттан Хайа отуу уотугар оттон туох силиэн буолан үлэһит буолбут диэбит курдук туохха Горнайга барсан хааллым онтон ыла дьэ отуу уоттарбын кытта бу сылдьабын. Ону 2017 сыллаахтан эмискэ баҕайы эмиэ аһылламмын тылбааска киирбитим. Тылбааска киирбиппин буллаҕына саха бастаан нууччалыыттан сахалыы классиктары тылбаастыыр этим. Онтон буллаҕына Кэбээйи улууһа Конкурс биллэрбитэ. Тимофей Сметанин Лоокуут уонна Ньургуһун дьиэнин нууччалыы тылбаастааһыҥҥа. Ону ыламмын аан бастакы үлэм бу дьэ Лоокуут уонна Ньургуһун дьиэни нууччалыы тылбаастааммын бу кинигэ оҥорон олоробун. Онтон ыла тылбааска мин эмиэ хото киирбитим, ол курдук хоһооннорбун эмиэ буонна суруйабын. Салайааччыбыт Дунаев Александр Григорьевич куоракка Овсет диэн Даня Алмаз Скобелевтар типографияларын кытта шеф тэрийбитэ. Ол шефтэһэн мин, мин кинилэргэ бу сүүрбэттэн тахса кинигэни бэчээттэтэммин үлэм хамнаһым барыта бу ырылыйан сытар. Уонна Оттон манныка киһи туох били киирбит эйгэм буолан, били мин наар манан олоробун уонна буоллаҕына ииспин олох бырахпаппын уонна 2020 сыллаахха олунньу ыйга миигин суруйааччылар Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһугар чилиэнинэн ылбыттара. Мин ити суруйбутум баара оҕо төрдүс сылыгар суруйааччы аатын ылбыппытым. Онон хадаар биллэн туран киэн туттабын бээ буоллаҕа дии. Онон бу мантыкайбын бу үлэбин билигин олоҕум тухары үлэ оҥостоммун бу отуу уотугар баар Кэммин наһаа күндүтүк саныыбын. Элбэх доҕоттордоохпун, оҕо иллэҥ буолбаппын. Сотору-сотору мероприятие бөҕө буолар. Сотору-сотору онно-манна айанныыбыт. Улуус бөҕөтүн көрдүм. Онуоха диэри намтан таххыбатах киһи туох баар Үөһээ Бүлүүгэ Тобуруокапка Тобуруокап көмүс көһүнэ диэн иккилии сыл буола-буола тэрээһин бөҕөтө буолар. Онно мин үстэ сырыттым. 17, 19, 22 сыллардаахха уонна тэҥҥэ сырыттахпына эһиил төрдүс төгүлбүн эмиэ бараары оҥосто сылдьабын. Онно сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй. Саха Республикатын суруйааччылара, хоһоон суруйааччылар айар үлэҕэ тахсыбыт дьоннор бөҕөтө олох икки сүүсчэҕэ тиийэ киһи кэлэр. Ол наһаа интэриэһинэй көрсүһүү бөҕөтө буолар. Онно олох хастыы да хоно сытаммыт сайдабыт, күрэхтэригэр кыттабыт. Ол иһин былааны мин эһиил эмиэ барар санаалаахпын. Уонна түмүкпэр туох диэн этиэхпиний, сааһыран баран киһи олорунан кэбиспэккэ бу маннык эйгэҕэ киирэн, ол хайаан даҕаны ол хоһоон айан игин диэн буолбатах, бэйэҕэ саҥа эйгэни аһан Сааһырбыт олоҕу киэргэтиэххэ сөп, уһатыахха сөп диэн өйдөбүлгэ кэлэн олоробун. 2019 сыллаахха Нам сиригэр Олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах этэ. Ол онно буоллаҕына биһи эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Салайааччым, отум-уотум салайааччыта Дунаев Александр Григорьевич олоҥхоҕо аналлаах гимн суруллан эрэр, онно эн кыттыс диэтэ. Ону буоллаҕына мин Хоһоон суруйа оҕустум. Улуукан Эҥсиэлим хочото диэн. Ол гынан баран онтукайым гимҥэ киирсибэтээ гынан баран Нам мелодииһа аатырар Кутукова Елена Александровна ылан арай онно мелодия айбыт эбит. Ол мелодиятын айан баран ити ырыа хоһооммун кини бэйэтэ хормейстер буолла дьону гынан бэйэтин Ньургуһун ансаамбыл хуоругар ыллатан ол туоха 2019 сыллаах ыһыахха ону оруобуна ол сылга таһаарбыта. Онтукайбытын истибиппит. Ааһа. Онон Елена Александровнаҕа махталым эмиэ улахан. Мин хоһооммун гимн, гимн да буолбатар, туох киһи сөбүлүүр ырыатын хуорунан ыллаппытыгар эмиэ махтанабын. Ити хуор буоллаҕына, ол 2019 сыллаах республиканскай Олоҥхо ыһыаҕа бу Намҥа буолбутугар ити ырыам элбэхтик ылламмыта. Онон Елена Александровна махталым улахан. Уонна видеоҕа уһуллубута. Уонна барыгытыгар бу истибит дьоммор дьолу-соргуну баҕарабын. Уһун үйэлээх буолуҥ, дьарыктаах буолуҥ уонна доруобай буолуҥ. Махтал.